Den luna di mei mas o menos, tabata tin bishita di embahador hulandes na Caracas, na gobierno di Aruba. Nos a wak den prensa cu ta tin algun relato cu a wordo saca unda cu ta dialogando ariba e topico aki. Y awe nos a un reunion a wordo yama, Minister President a pidi pa bin informa Parlamento di Aruba ariba e desaroyonan aki. Y un di mi prome preguntanan tabata na e minister, considerando cu e hecho di locual cu ta un buitenlandse betrekking, un asunto di e relacionnan exterior, no ta un decision cu Aruba mes por tuma riba su mes. Relacion exterior ta un decision, ta un asunto di Reino y ta un minister bo tin cu na final di dia ta tuma e decision final, cual ta e minister di Asuntonan Exterior na Hulanda y entre esaki tambe probablemente minister di Asunto di Defensa na Hulanda tambe lo mester tin e ultimo palabra pa cu e decision. Dus mi pregunta na e minister president tabata ta, bo por informa como si fuera cu ya kico Aruba ta haciendo, pero na final di dia Hulanda tin e ultimo palabra. Dus kico ta e pensamento na e momento aki di e ministernan na Hulanda, kico ta e señalnan cu Aruba ta ricibi? Segun nos ta comprende cu Hulanda ta positivo ariba e hecho di e desaroyo pa un posibilidad pa habri e frontera bek. Mas cu claro mi a haci pregunta aki tambe cu ta relata hopi na kico e consecuencianan por ta. Recien tabata tin un conseho di Raad van State cu a bay pa gobierno Hulandes cu tin hopi reto cu cumplimento cu, por ehempel, tratatonan di derechonan humano na nos islanan. Kico nos ta bay haci cu na momento cu nos habri e frontera bek cu si tin posibel consecuencia migratorio? Nos sa cu tin caba y nos sa kico ta e situacion na e momento aki, peticionnan di asilo, 1800 peticion pendiente ainda, cual ta hopi mas, mas cu 2000, casi 3000 peticion, for di cual den ultimo 3 añanan 1000 a wordo trata. Kico nos ta bay sigui carga si esaki lo por ta caso cu lo ta bay tin consecuencia pa e habrimento bek di frontera? Nos ta comprende di minister cu ya Hulanda ta willing pa yuda cu ya, asistencia tecnico, pero no financiero. Dus tur esaki ya tin bon contacto cu e embahador, nan tin minister di nan ta positivo, pero toch ta keda un tiki, ja, onduidelijk, no? Nos tin cu keda wak y monitorea kico lo ta e desaroyonan y mas cu claro tambe nos lo ke sa di parti Hulanda, nos ke scucha final mes tambe kico ta e geluid aya banda pa cu e desaroyo aki. Tambe mi a haci pregunta na minister di Husticia, señor Tjon, ariba e retonan cu nos sa cu tin den colaboracion cu locual cu ta grenspolitie, Guarda nos Costa y Kustwacht, ta retonan cu tin hopi tempo caba cu nos ta andando. Segun nos ta comprende, ta bisa cu nan ta satisfecho di con e colaboracion ta bayendo awor, cu tin desaroyonan positivo, pero cu si e ta rekeri hopi atencion di su banda. Dus, pero pa nos, claro, nos kier, nos ta bisa ojalá nos por yega na un solucion. Semper como fraccion nos a para pa desaroyonan y bon colaboracion den regio y esaki na final di dia ta un decision di Reino, pero mas cu claro, na momento cu bo tuma e decision aki, bo mester sa tambe cu bo tin solucionnan of en todo caso plannan strategico y bon planifica pa bo por, ja, anda cu tur e posibel retonan, si lo tin of no, ja, procesonan manera un posibel visa, introduccion di un visa, si ta bay continua cu esaki, con tur esey no tabata awe awor, no a wordo treci dilanti awe. Dus mi ta kere tin hopi ainda pa haci. Minister Presidente a bisa si cu e aspecto economico no ta e motibo principal pakico lo habri e frontera, pasobra Aruba tin contacto cu otro paisnan den region caba, pero nos ta spera cu un solucion por bin y mas cu claro tambe un solucion pa inmigrantenan cu t'ey akinan caba. Tin hopi inseguridad, peticionnan di asilo mes tin hopi, nos mes ta wak diariamente den media cuanto reto tin cu personanan cu ta carga un peticion di asilo y ta pensa cu esaki ta un prueba di estadia y esey ta un tipo di vergunning cu nan tin tanten, cual eigenlijk no ta e caso. Ja, bo tin e trabou tambe mes di considera of eigenlijk toets cada un di e aanvraagnan aki, si nan ta cualifica pa asilo of no. Specialistanan den e area aki Aruba no tin hopi di nan, dus e no ta un trayecto facil. Nos ta kere si cu semper den pasado Aruba tabata tin un bon lazo estrecho cu Venezuela y mas cu bisiña ta tambe un islanan famia, paisnan famia, dus ban spera cu eventualmente, aunke cu nos sa cu tin desaroyonan no facil. Na pais bisiña, nos ta spera cu por yega na un solucion si y cu por duna tambe trato igual y trato a base di derechonan cu cada persona tin na pais Aruba y cu ohala despues di e conseho cu a wordo manda di Raad van State pa gobierno Hulandes, cu gobierno Hulandes tambe por step in y duna asistencia na islanan pa por anda cu e retonan aki, pasobra cumplimento cu derechonan humano tambe ta un asunto di Reino in zijn geheel, no ta un asunto di Aruba so.